Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa akhrajahu ilas samawati hatta sidratal muntaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa zainil asfiya sayyidina Muhammadanil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda ila yaumil liqa, amma ba'd. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah as-salah. In qubilat qubilat sairu amalihi wa in ruddat ruddat sairu amalihi. Wa qala aidan, as-salatu mi'rajul mu'min. Wa qala aidan, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Faqila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Qala hilaqu dzikri au majalisul ilmi, au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus akhina fillah Ustadz Husain Qadri, Haji Ikas, dan seberataan nang sebelah kanan ulun, mudah-mudahan mereka dipanjangkan umur, disehatkan badan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hajat-hajat mereka dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ulun muliakan pula para tokoh-tokoh masyarakat, ketua RT, ketua RW atau yang mewakilinya, yang mudah-mudahan semuanya juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat, jamaah majlis Isra Mi'raj junjungan kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang semuanya juga mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita akan diberi syafaat oleh Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia sampai akhirat nanti. Amin, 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur, berterima kasih ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kita seluruhnya masih diberikan macam-macam nikmat, terutama nikmat umur sebagai modal kita kawa manambah-nambah kebaikan kita. Diberikan Tuhan pulang kesehatan, diberikan hidayah, taufik, iman yang kuat, imun yang kuat pulang, sehingga kita dengan nikmat-nikmat yang diberi oleh Allah Ta'ala tadi, kita bisa berkumpul, bersilaturahim di langgar yang kita cintai ini dalam rangka kita mentakzim, membesarkan Isra Mi'rajnya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana juga cerita Isra Mi'raj ini dikisahkan Tuhan di dalam Al-Quran sebagaimana yang dibaca oleh qari kita tadi. Dan kita wajib beriman karena kejadian ini dikisahkan Tuhan di dalam Al-Quran. Dan kisah Isra Mi'raj ini, Pak, kada baubah-ubah. Mulai di zaman pian-pian bahari sampai wayah ini kada baubah-ubah kisahnya. Mesti Nabi mengendarai burak. Kada mungkin pakai Alphard atau tahun kina misalnya pakai Innova, kada. Sudah di dalam kitab disebutkan, para alim ulama menyebutkan, menyimpulkan daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya kendaraan yang dikendarai Nabi itu adalah burak. Nah, kisahnya kada berubah, tapi kita setiap datang bulan Rajab, kita kisahkan pulang kisah itu. Hafal sudah sebagian, mendangar sudah. Terutama ini bubuhan pamaulitan nih, setiap malam maulitan misalnya, hafal sudah kisahnya, kayak itu pulang kisahnya, sama aja kisahnya aja. Nah, cuma anu tambah darah tarus pang ya lah. Nah, itu untungnya pulang, terutama guru-guruan Ustaz Samsir misalnya, balamak aja sidin, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kenapa maka kita mengisahkan terus? Hah? Karena kita handak dapat barakah, handak dapat daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mangisahakan wali haja di dalam kitab manakib-manakib dikisahkan, "Inda dzikril aulia tanzilur rahmat." Ketika kita mengisahkan aulia-aulia Allah, siapapun walinya, mau Syekh Abdul Qadir Jailani kah, Syekh Saman Al-Madani kah, Syekh As'ad Al-Banjari, atau nang kita haul misalnya almarhum Sayyidi Syekh Muhammad Zain Abdul Ghani Guru Sekumpul, atau Wali Songo nang dikisahkan, ketika kita mengisahkan itu, Allah turunkan rahmat kepada orang nang membaca dan nang hadir mendengarkannya. Nang mengantuk kada tabuat. Nah, jadi itu mengisahkan wali dapat rahmat. Arti rahmat itu tahu lah? Lain Haji Rahmat, lain. Rahmat itu artinya kasih sayang. Allah akan menyayangi kita. Dan musim-musim nang kaya ini kita perlu rahmat Allah, perlu kasih sayang Allah Ta'ala. Kita handak parazakian, kita handak, apa ngarannya, baanak, kita handak babini nang belum babini misalnya, ya kalo, nang sudah handak pulang manambahi pulang, tu rahmat Allah barataan itu. Nah, amin jar. Nang bini manciling di belakang. Amin, amin, amin jar. Nah, ada nih, nang diapai aja. Nah. Ya. Di musim-musim nang kaya ini kita masih takutanan sebahagian lagi. Ada masih bayangan-bayangannya lagi musim acil corona nih nah. Perlu kita rahmat Allah Ta'ala. Di antara kita menarik rahmat Allah Ta'ala supaya rahmat turun, ya kita melaksanakan acara nang kaya ini nih. Ha. Karena Nabi mamadahakan, ujar Nabi kita, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa haffathumul malaika wa nazat alaihimur rahmah wa ghasyathum apa? Wa nazat alaihimur rahmah." Empat macam Nabi kita sambatakan. Tidak berkumpul jar Nabi kita satu kaum, lain buhan kaum takumpulan. Seberataan manusia nih takumpul kita. Majtama'a qaumun, tidak berkumpul satu kumpulan, bertiga paling sedikit kumpulan itu, fi baitin min buyutillah, di rumah daripada rumah Allah. Langgar, ya kan? Masjid kita bakumpulan. Amun kita nih, bala, bala, kada marasa aman di masjid, kada marasa aman di langgar, kira-kira di warung jablay itu lebih aman lah? Kira-kira nang urang-urang dudukan mabuk-mabukan nyaman situ, lebih aman guru situ aja. Kaya apa kita ini perlindungan Allah Ta'ala jelas sudah. Ini rumah Allah Ta'ala. Ini tempat curahan rahmat Allah Ta'ala. Apalagi nang kita baca adalah Quran, nang dibaca adalah salawat, nyata dapat rahmat sudah barataan sudah. Jangan ragu-ragu lagi sudah. Waduh, ini ka langgar Ustaz aja. Kalau ada corona di situ aja. Iya am sudah. Di mana aja ulun lagi tu lah? Di mana lagi tempat nang paling aman? Nang mana Allah Ta'ala bila ada masjid, itu adalah jar Nabi kita napa? Khairul, nang paling bagus tempat di dalam dunia ini adalah masjid. Nang dipandang Allah tu masjidnya, dipandang Allah tu langgarnya. Bila rami haja langgar zuhur, asar, maghrib, isya, bajamaah, bala tu dialihakan Tuhan ka Pambatuan. Insya Allah babarakah kita. Dialih Tuhan. Nih bulan Safar biasanya kita membaca napa, Yasin tiga kali. Mudahan jangan turun bala ini. Pas kana bala kita misalnya, tahan dulu jar Tuhan. Lihati masjidnya, lihati langgarnya, lihati adakah urang situ bersilaturahim. Bilanya masih ada, alihakan. Manakah? Yang penting di situ jangan dialih, jangan diandaki bala dulu. Nah, makanya kita ini alhamdulillah. Walaupun musim-musim nang ini kita urang ada nang perai pian. Napa jua di masjid anu kada maulitan, kada Isra Mi'raj? Corona guru aja. Kada paraya dulu tahun ini. Sunyi dasar kada baacaraan apa-apa. Jarak, istawu sufufakum, rapikan saf, jaga jarak aja. Masih bajarak jua lagi. Padahal urang ka langgar ka masigit ni pian baudu pasti sudah. Mandi, apalagi imbah main, main jar. Apalagi imbah itu makin nyai mandi ya kalo. Apalagi tuntung itu makin nyai mandi sudah. Bersih. Berapa kali kita baudu basuh muha nih? Tiga kali, membasuh tangan tiga kali, kepala pulang tiga kali pulang. Lebih daripada cuci tangan sudah, kita sudah. Sakalinya handak basalaman, nah, ja, kada hakun sakalinya manyalami, hati-hati. Nah, kada kaya itu. Hilang keyakinan kita sudah. Nah, mana jar Nabi kita, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani." Tidaklah bertemu dua orang muslim kemudian dia bersalaman, illa, kecuali, napa? Allah gugurakan dosa-dosanya sebelum inya bapisah tangannya tadi itu. Wah, ini hilang sudah. Kalah keyakinan kita. Padahal itu Allah nang mamadahkan. Padahal itu Rasulullah manjanjiakan. Nah, makanya kita ya tadi mudah-mudahan ya, mudah-mudahan kita barataan terlindungi, sehat walafiat barataan. Ini kita maundang rahmat Allah. Nah, sehingga kita ini walaupun jar ulun urang banyak pian musim-musim nang kaya ini nih urang nang bakalahi dua laki bini. Tapi kita bakalahi jua cuma timbul pulang anak. Pina ribut, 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 nah, jar nang bini hamil pulang. Apalagi laki napa ngarannya tuh? Anu napa ngarannya diisolasi di rumah makinnya kada nang digawinya ngintu wara nang digawinya lagi. Asli positif nang bini, positif hamil. Nah, dahulu napa ngarannya sebulan sekali ke Sungai Danau, bagawi ke Tanjung, ke mana-mana. Wahini kada, di rumah aja badiam. Tuntung makan itu pulang nang digawi. Aja kada paham-paham. Nang tuhanya nang paham badiaman aja. Bapak-bapak jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kita syukuri lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala nih lah. Kita nih manarik rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Nabi, kita tidak berkumpul satu kumpulan di rumah Allah membaca Al-Quran di situ, membaca kebaikan-kebaikan yang kita baca, salawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa hafathumul malaikah, kecuali di situ diliputi oleh para malaikat-malaikat Allah. Kita kada melihat wara ai. Itu di kambang-kambang ini bisa ada malaikat bagantungan tuh jua. Di atas pelapon, di atas mana-mana. Malaikat itunya banyak pada kita. Nabi kita ketika naik Isra Mi'raj, naik ke atas langit, ini Nabi kita ini ngalih, lewat tuh ngalih. Jaka kita permisi, pinggir pang sedikit pian, pinggir pang sedikit, lun handak lewat. Saking banyaknya malaikat Allah Ta'ala itu. Bila Allah Ta'ala menurunkan hujan, ujar Nabi kita, tidak ada satu titik daripada hujan kecuali di situ ada malaikat Allah. Titik hujan ada malaikatnya. Bila kita baudu pulang lah nih, baudu, ya Allah. Lalu guguran banyu tadi nih, guguran banyu pauduan kita, itu ujar ulama kita jadi malaikat. Malaikat Allah Ta'ala nang mandoakan kita sampai hari kiamat. Malaikat ini tugasnya tiga macam. Pertama, inya jadi saksi. Tuh, jurang di langgar apa, Ustaz? Di langgar Nur Yakin. Urang di situ membaca salawat, membaca Quran, memuji-muji. Jar Tuhan, handak napa buhannya tuh? Handak masuk surga. Malihat kah sudah lawan surga? Kada malihat pang lagi. Oh, jar Tuhan, jakanya inya malihat, makinnya ai aku. Iya, jar malaikat. Nah, apalagi nang dipintanya berlindung daripada api neraka. Maka saksikanlah, wahai malaikat-malaikatku, jar Tuhan, semua nang hadir di situ, aku ampuni segala dosa-dosanya, termasuk nang mangantuk, nang maling sandal pun taumpat jua diampuni Allah. Tapi jangan hilang sandal guru dibuang badahulu. Nah, bujur itu hadis Nabi ada yang madahkan, "Inna lillahi malaikatan sayyahin." Sesungguhnya bagi Allah ada malaikat-malaikat nang patroli, dalam bahasa kitanya itulah, berjalan-jalan mencari-cari majalis zikir, mencari-cari majelis zikir, majelis salawat, majelis orang baca tasbih, macam-macam. Bila inya ada, langsung inya ma-WA malaikat nang di Palaihari. "Nih, di Palam ada maulitan. Yo, kumpulan nih, ba-WA-an nih, jakanya wahini tuh, han, datangan." Kumpulan. Inya jadi saksi di hadapan Allah bahwasanya kita sedang melaksanakan kebaikan. Yang kedua, malaikat itu tugasnya apa ya? Maaminakan doa-doa kita nih. Kita berdoa, amin. Inya maaminakan tuh kan cukup sudah. Apalagi inya berdoa, makin naik lagi. Kabul doa malaikat itu bila inya maaminakan. Kenapa ya? Karena malaikat kada beisi dosa. Ada kita ini dosa mata, dosa talinga. Hanyar keluar pada rumah melihat sudah paha. Mau aja. Nah, macam-macam berdosa sudah kita. Kayak apa kabul ini lambat banar doa kita nih. Belum lagi nang sembahyang bilang nang subuh jam 7.30 sembahyang. Zuhur bilang manjamak tarus lawan asar. Ada orangnya berjualan di warung, orang manjamak jua. Kenapa maka manjamak nih? Tuh nah pelanggan banyak banar, jar, kada aku sembahyang aku naik asar aja kan digabung aja jar. Orangnya musafir kada, kemana kada, manjamak sekalinya. Nah itu dosa kita tuh han. Ini jaka kita mangisah-kisah kisah Isra Mi'raj tuh lah. Sudah dikurangi, dikorting banar sudah oleh Allah Ta'ala sudah. Asalnya 50 jadi 5. Itu pun juga ada nang seminggu sekali sembahyang. Nah, tuh kan sudah nang orang sudah nang di masigit, alhamdulillah, jam khutbah sudah hanyar turun pada tangga. Asalnya ting tong, ting tong, ting tong. Oh, jar nang bini tu nah. Di masigit sudah azan sudah. Mun dahulu dauh leh. Dung, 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 dung. Nah, itu urang kalau kami di Amuntai itu udah hibak masigit sudah itu dah. Bila ada jua nang sung-sung datang ke masigit tuh, tangah 11 datang sudah, sanya ka warung. Ka nasi kuning dua bungkus. Sudah urang hatibnya naik, berapa cil jar? Nah, bayar. Itu asalnya pian mulai rumah, jakanya sidin jam setengah 11 datang ke masigit, itu dapat unta pahalanya. Tapi karena sidin sudah singgah ka warung tadi, jadi mahitungnya kada mulai rumah lagi, mulai warung tadi mahitungnya. Kada lagi dapat hintalo, karungkungnya wara lagi dapat. Nah, sung-sung jua tulak, soalnya singgah. Seharusnya tuh buliknya haja singgah. Jadi hitungan kita pahalanya tuh masih mulai rumah sampai ke masigit. Ada yang ini singgah di subarang rumah tuh, nah ada masigit tuh urang bawarungan. Maka payu banar Acil Jablay ha pulang tukang jaga. Uma, ada nang langganan ya kalo. Apa mun nang beparfum sidin sampai ke burit-burit basah. Nang di rumah kada beparfum-parfuman. Bau salak buruk ada jua, bau nangka bejarang ada jua, bau mandai ada jua. Ya kaitu pang kakurangan kita tuh bula barataan, lalakian kaitu jua kadang-kadang mun sudah kawin kita tuh kada parhatian lagi lawan awak. Janggut kahulu kahilir. Disingut bila anak mancium manangis kasusuban inya. Aduh kai jar, napa aja mamanya manangis, janggut kai tu nah kasusuban, napa mun kamana-mana. Bajirikit di awak. Hah? Nah, amun di warungan urang masya Allah, urang sebelum tulak haja bacaramin setengah jam. Ya lah. Nah, baparfum ada kita nih di rumah nang ngaran sudah nang ya biasa lah, aku sudah kawin jua jar kan. Jar nang laki, napa babarasi aku, biniku ada haja jua jar. Sembarangan, katiak kada dilarang. Nah, macam-macam ai. Dahulu pamulaan kawin aja lagi mangisahakan kan. Lagi pamulaan kawin, masya Allah, rambut bris dua bungkus habis. Napa talancar kutu. Nah, sudah kawin nang kaya sasapu rambut. Sapu haduk tadi, kalau sapu haduk tuh nah. Wah, kamana-mana, makanya imbah kebakaran rumah. Nah, jadi bila kita tuh lah bakumpul di majlis nang kaya ini nih, yakinakan aja sudah, ini kita di dalam perlindungan malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan diraguakan lagi. Kalau, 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 jangan kalau, kalau lagi sudah. Pian lawan dokter haja percaya. Ujar buhan kesehatan bamasker, napa kada suah tatinggal sampai guring bamasker jua. Ayolah, oh, babu hampis masker. Cuma ada pian nang ka masigit bamasker, anu, baroko maskernya tuh. Dikira baroko sampai sakalinya hati maskernya nah. Ada ulun pernah untuk maajar ka Darul Ilmi situ. Hanya senyum urang tadi tuh. Ulun senyumi ya. Sakali kubuliki bamasker senyum. Baca aku dibungulinya kok. Ada kalau masker nang senyum tuh. Ya. Urangnya maka muha takulibi warai. Kada pahala nintu tuh. At-tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah, jar Nabi. Senyum engkau kepada saudara ikam tu sadaqah. Tapi mun maskernya wara senyum tu kada pahala itu. Senyum kita nih wahini ngalih banar, sudah pahala coba bujur. Bujuran akhir zaman dasar bujur lah. Zaman fitnah, nang baik jadi kada baik, nang salah jadi bujur. Nih besenyum-senyuman tuh pahala. Tapi nang berataan orang, ya. Lagi sudah buka seteman, nah. Napa lagi basalaman, kada lagi sudah. Keyakinan kita lawan buhan kesehatan yakin banar kita. Jangan sampai kalah keyakinan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lawan janji Nabi. Pian datang misalnya, maaf lah, maaf banar. Pian datang ke rumah ulun misalnya. Ini Ustadz Husin kan datang ke rumah. Bamasker dua laki bini datang. Jadi jar ulun, napa rumahku ni babau tahi kah? Ada bapacul-paculan masker nih. Nah, maaf lah. Nah, ini rumah Allah Ta'ala ini. Ini tempat lindungan para, jadi malaikat ini pertama tugasnya jadi saksi. Nang kadua tugasnya mandoakan, maaminakan. Nang katiga memberikan keamanan. Tuh malaikat, apa bukan, Dajjal kada masuk ke Makkah, kada masuk ke Madinah. Itu dikawal oleh 70.000 malaikat. Amun ka palem kira-kira Dajjal ka sini kena. Ka semuanya daerah dijajaknya oleh Dajjal nih, didatanginya barataan. Dua haja nang kada dijajaknya, nang kada didatanginya, Makkah lawan Madinah. Dua tanah haram nih kada. Kenapa? Karena ujar Nabi dikawal 70.000 malaikat situ. Dua ini Dajjal lawan malaikat. Tapi wahini di Makkah jua kaitu jua wahini han. Keyakinan tadi, padahal ada sudah itu Nabi mamadahi. Dajjal haja kada wani, apalagi acil corona tadi makinnya lagi. Cuma keyakinan kita nih nah dikurangi, dikurangi. Bagus baca Waqiah, boy, saban subuh. Anu tuh sugih, iya jaka sugih. Ulun sudah 10 tahun ulun baca Waqiah kada sugih-sugih lagi jar. Hilang keyakinan kita. Yakini aja nang itu sudah. Bila Allah menyampaikan, bila Rasul menyampaikan, jangan ada ragu-ragu lagi sudah. Karena dua ini aja nang kada berdusta. Aku ja Imam Malik, mun nang lain bepander, bisa aja kada percaya. Tapi mun nang dikubur ini nang bepander, kada kawa kada dipercayai. Maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini perlunya kita duduk di majelis ilmu nih, menambah keyakinan lawan Allah Ta'ala, lawan janji Rasulullah tadi itu. Nang dibaca maulid, nang dibaca salawat pulang. Ini nyata sudah kita mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ngaran laki Haji Rahmat, makinnya dapat rahmat tadahulu pian. Tapi Rahmat panyarikan, panampilingan urangnya, ganti haja ngarannya. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita malam akhir-akhir nih kada apa-apa lambat, soalnya nasi di hadapan pian jua sudah. Bila pina lapar, bungkas saja itu. Di hadapan ulun kadada, wadainya kadada. Terus, iya, ulun nah dapat di rumah gini banyak pada ini lagi nih kira-kira. Yakinnya buhan Palam nih parajakian barataan. Terus, sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam diberangkatkan nih lah, di dalam kitab Dardi disebutkan dan kitab-kitab yang lain menceritakan Isra Mi'raj nih lah, Nabi ini dibedah. Dibedah tuh dioperasi. Cuma nama operasinya nih malaikat. Amun dokter Sutomo atau dokter macam-macam paksa beimpus dulu, paksa napa pakai supaya nang guring nih apa di apa ngarannya kada marasa tuh diimpus, lain dibius. Tapi kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi melihat malaikat Jibril membalah mulai ini nah di gulu kita ada nih tengok belubang sini dibalah ladingnya, lading surga, bawaan surga barataan. Alat-alat nang alat medisnya nih, malaikat Jibril, Mikail, Israfil bertiga dokternya. Ya lah. Jadi Nabi melihat kada bebiusan, nah, melihat napa nang dibalah nih. Makanya Nabi berkisah. Amun guring kada melihat. Aku jadi operasi jarnya, kan dibius pang ya, bungulinya berarti kita. Kada melihat. Tapi kalau Rasulullah sallam mengisahakan kisah sidin itu, aku dibawa ini, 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 macam-macam. Dasar bujur melihat Nabi kita. Lalu dibelah oleh malaikat Jibril sampai ke bawah pusat ini. Lalu ujar malaikat Jibril, "Wahai malaikat Israfil, ambil banyu Zam-Zam." Ya memang di higa banyu Zam, di higa sumur Zam-Zam mau operasinya itu. Nya Nabi dioperasi itu beberapa kali. Di masjid pulang, di masjid anu Baitullah, Masjidil Haram nih. Sudah kita sering mengisahkan kenapa maka Nabi kita itu waktu itu diangkat di masjid kada di rumah, dibawa Isra Mi'raj kada di rumah, karena Nabi ini banyak berdiam di masjid. Kenapa maka banyak di masjid? Ke pertama sidin kematian paman sidin, nang kedua bini sidin. Bini inilah di rumah, di rumah, di rumah saru. Jaka kita tuh pula kematian misalnya tuh lah, urang nih kematian laki misalnya, mudahan jangan laki pian han meninggal misalnya. Kadang-kadang kita di kamar laki ini kada hakun guring lagi sudah. Padahal kita 20 tahun sakalambu situ. Tapi imbah meninggal laki kada wani guring di kamar lagi sudah. Apalagi ada gigi palsu sini tatinggal di situ makinnya ai. Jadi ja anak, "Ini mah gigi siapa?" "Jubo, jubo, jubo, gigi, gigi, ya, gigi abah, jubo, jubo." Han, giginya aja kada wani melihat. Padahal ya Allah, siang malam, siang malam bakumpul dua laki bini. Tulak ka dapur, rasa-rasa ada bini bamasak. Pss, dia manyanga iwak. Sakali dilihat, oh, umanya. Ya, oh, meninggal sudah. Bamahir sudah, ya Allah. Sarumah 15 tahun. Nabi berapa? 25 tahun barumah lawan Siti Khadijah nih. Kada suah bakalahian, piring tarabang, mangkuk malayang, kada suah nang kaya itu. Ada kita kan sudah dikisahkan lagi sudah, lamari ja rabah. Iya, bisa aja kan ya, itu adalah bumbu-bumbu rumah tangga tuh. Bila urang tuh lah di kada suah bakalahi dua laki bini itu badusta berarti inya. Pasti sudah. Kenapa ya? Ada aja. Karena kita ini lain orangnya. Pian urang Palam, balaki urang Palangka. Misalnya atau babini urang kada usah Palam lawan nang anu Pambatuan aja balain rasanya sudah. Amuntai lawan Barabai lain adatnya. Manyesuaiakan liur ni nah balain. Nang bini katuju nang guring-guringan, nang laki katuju nang bagangan. Jadi jar nang bini, ulun mangguring hintalu ja yang lah, jar, subuh ni lah. Hintalu tarus saja. Aku nang sampai bakantut, rabah kucing. Bau kantut. Kabisaan hintalu tu pang, sudah disangai tu pang. Ulun kai kada bisa bamasak kai ja, tahu aja pian sudah ja. Jangan kada balajar, balajar ai. Ini 3 tahun sudah hintalu mi, hintalu mi, bila bahira nang kaya mi guguran. Ya Allah, kada bisa. Urang balajar, maulah soto balajar. Maulah ampanan tatak balajar. Ulun mani kakanakan di sakulahan tu. Jauh ikam bibinian ni balajar bamasak. Ikam mama ikam napa, bajual napa? Jual lontong. Nah, ikam jaku bila libur bailang wadahnya. Balajar maulah lontong. Kalu ikam balaki nah lakimu katuju lontong. Amunnya kada bisa, pian ya nang ka warung sabalah situ nah, Acil Jablay tadi nih. Oh, kaluar ha tarus makan pian yang ajar. Napa mun nang di rumah? Masam tarus lauknya. Masin, maulah limping, anunya pisangnya kada ditatak. Sabijian dibuati lawan kulit-kulitnya pula. Misalnya nih, uma jar nang laki, masya Allah, limping hanya kada bisa. Digulai lah yang nah. Kada aja. Diuyahi lah. Kada, pantas ai rasa galapung. Bah, ada urang bajual sabalah bajual ini kasih tetarusan sudah tersinggung gini. Hah? Ini Nabi kita lawan Sayyidah Khadijah kada suah bakalahi. Makanya ketika Nabi kita meninggal bini sidin, Nabi kita kada nyaman di rumah, rasa kaganangan. Tarus di rumah tangga bahagia kaya apa? Baiti jannati, jar Nabi. Rumahku surgaku. Pian wani kah maucapakan kaya itu lawan di rumah pian? Baiti nari. Rumahku narakaku ja. Hah? Apa mun nang bapuntal tarus? Bila lambat mambawa duit, bakalahi. Mana duit? Sini, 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 sini. Dan ini misalnya bibinian, jangan ini, jangan tersinggung lah. Kalau ini buang pian sandal ulun situ tuh. Ulun tuh bisa rancak melihat pian nang tukang sayur, guring di masigit. Napa jaku maka guring di masigit nih? Kada wani bulik guru ai ka rumah jar. Mun kada sayur habis jar nang bini jangan bulik. Kaya apa? Sayur habis jam 10 bajualan sudah. Jam 10 urang jam 7 bajualan, jam 8 susubuhan mancari razaki. Ini ja guring mambantat dahulu. Jam 10 ka Banjarbaru udah nang layu-layunya lagi, iwak karing gin karas sudah. Haruan gin kajung sudah. Mati maksudnya. Urang mancari nang sigar, nang hidup, kada payu. Akhirnya sariki bini pulang. Guring di masigit, maka AC diputar, hibak apa saja. Urang AC itu bisa pun segisan sama sigitan surangan aja. Nah, bulik ka rumah bakalahi pulang. Kada lawas tumbuh huban. Huban tuha. Padahal umur 35 aja nih bahuban sudah. Napa mun nang nah? Karas kapala. Kada lawas panguman di langgar. Innalillahi wa inna. Mati sidin sakalinya. Gara-gara bakalahi aja tarus nah. Rasulullah nih pian imbah meninggal bini nih lah, kada ngaruan guring di rumah. Akhirnya Nabi ka masigit. Ya karena rumah Nabi lawan masigit itu parak haja. Jaka wahini itulah rumah Sayyidah Khadijah itu di belakang urang sa'i. Nah, di rumah sa'i itu ada, ulun pernah ini jar guru aja rumah Siti Khadijah di sini. Pas urang sa'i itu di belakangnya. Parak haja wahini termasuk masigit sudah rumah sidin tuh. Lalu Nabi kita munajat lawan Allah, "Ya Allah, paman ulun kadada lagi sudah. Saya ini Abu Talib kadada lagi sudah, bini ulun kadada lagi sudah. Kemudian pula ulun menyiarakan Islam ni banyak nah, tapi handak urang menerima. Padahal sambahyang balum, puasa balum. Qulu la ilaha illallah tuflihu. Ucapkan la ilaha illallah, yakini Allah itu Tuhanku, Nabi Muhammad nabiku. Sudah bila meyakini, selamat sudah. Mati ja hari itu surga sudah. Waktu itu tuh, wahini kada lagi sudah sembahyang lah. Jadi guru aja, bujuran bila baca la ilaha illallah itu masuk surga. Ya, dahulu tuh zaman jahiliyah pamulaan, belum ada perintah sembahyang lagi. Tapi pian maubah keyakinan tuh lah. Keyakinan urang nih mak, Tuhan ada. Bilanya sugih, Tuhannya emas. Bilanya takurang lagi perak. Bila takurang kayu ulin. Bila takurang lagi ya biasa tanah liat aja Tuhan. Tukarakan baju, tukarakan nang rumah, macam-macam aja ya Tuhan. Aku jangan ada bebaju lagi. Meminta lawan banda tadi nih keyakinan kaya itu sudah. Bila urang Arab tuh pian lah baisi anak lalakian, uma itu menyembelih kambing itu kada dua ikung aja. Baratus nyembelih kambing. Tanda syukurnya tuh lawan nang Tuhannya tadi nih. Dagingnya itu disembelih, kemudian dihambur di hadapan Tuhannya tadi. Darahnya disiramakan lawan anak nang lahir tadi. Itu zaman jahiliyah dahulu. Ada kita kan baakikah dua ikung aja lakian, bilanya bini seikung, darahnya dibuang, dagingnya dimakan. Asalnya buhan jahiliyah bahari imbah masuk Islam kada wani baakikah, terusakan jar Nabi baakikah, tapi caranya jangan lagi ditimbai, dibuang dagingnya, dagingnya dimakan, disarwani, kemudian pulang darahnya dibuang, diganti lalapaian bahari itu lawan tampung tawar. Nah, itu tuh asal kejadian tuh akikah kena mana aja kita tampung tawar. Betasmiahan guru aja. Soalnya jar ulun mana anunya, gula habangnya, ada kah pian membawa aja. Gurunya disuruh membawa sakalinya. Anu tampung tawarnya ada kah? Kadada guru aja. Aja ku gula habang barang, soalnya sabijian mambawakan. Kaya apa aja nang karas nang sudah 2 tahun kada dibawa. Itu dasar bujur mangalihi ngarannya lah. Nah, tampung tawar tuh gagantian darah bahari itu. Nah, keyakinan orang nih lawan Tuhan-Tuhan yang jelas itu, lawan berhala itu, itu lebih yakin mereka. Nabi membawakan Tuhan kita wajib ada, cuma kada kelihatan, cuma pasti ada. Nah, kayak kantut tuh kita tuh, jangan dipadahkan Tuhan bakantut adalah bebau aja, bebau nih siapa aja. Ada lah melihat lah. Tapi bebaunya ada. Nang kaya nang kita mulah banyu putih, buati gula, yang lah, buati gula. Ada lah gulanya kelihatan lah. Kadada bila diminum manis. Nah, jadi orang jahiliyah tuh kada percayanya berpikir nang kaya Isra Mi'raj nih. Jar Nabi aku ini, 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 ini sampai ke Makkah macam-macam. Ikam malam ini datang, malam ini jua bulik. Baambung kupiah orang. Kada percaya aku nang kaya itu tuh. Aku ujar bubuhan Mut'im ibni Adi nih, aku tulak jua suah ke Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa, 3 bulan hanya bulik. 3 bulan berangkat, 3 bulan ada madangan sabulan berangkat, sabulan bulik. Situ bekisah malam ini jua datang, malam ini jua tulak. Kada percaya aku sudah. Karena mereka akal tadi itu nah. Sama lawan Tuhan-Tuhannya tadi itu. Han, maubah adat urang nih Nabi kita kada kawa. Kada sagampang-gampang itu. Contoh nih lah pian, misalnya kita nih. Anu, misalnya ada satu kampung pian. Kampung nih lah bila pangantinan, Pak ai. Bila kada bakaraoke itu kada sah pangantinannya. Sebab bila kada bakaraoke kada beurang. Lalu situ ada tuan guru kawin. Jadi jar tuan guru ni kita baanu ja gin, batarbang ja yang aja gin pangantinan, bahapsi. Ma kalau kadada beurang. Urang nah, urang musyawarah sebelum pangantinan ni sabulan badahulu tuh paman, acil, segala sapadangsanakan pangantin ni musyawarahnya sabuting aja. Artisnya Barabai kah, Muntai kah? Cari nang becawat wara aja. Nah, pangantinan ya lah. Bakaraokean tu pang siap malamnya sudahnya, siangnya kada tahu di tuan guru ai datang nah bajugit nah. Uma ada pian pangantinan di bawahnya kuburan. Bakaraoke panggungnya di atas kuburan. Uma aja kukuitan siapa nang di bawah ngintu tuh. Coba ca ulah panggung jangan di kuburan. Oh mana banyanyian lagu ini ulang bajugitan mana mambor tu pang sudah. Kakanakan hibak di bawah panggung melihati cawatnya tadi. Tuh di kampung pang ya Allah di ada kami bahari lagi kanakan. Tapi ulun kada termasuk pang lah. Dahulu tuh han. Mulai nang belum urang datangan masukan ke bawah panggung sudah. Maubat nyamuk. Mah bungul banar. Sini kadada kalau leh. Munnya ada sama tuh. Nah, jadi lalu jar guru nih kita bemaulitan aja. Bemaulitan ja pian. Wah, dimusuhi urang. Napa acaranya? Batarbangan. Wah, apa nih? Mau ubah-ubah keadaan bahari nih jar. Bakaraoke rame ja. Nya kada rugi jua, kami jua nang maungkusinya, aku nang artisnya, kada sidin kada nang artisnya. Nah, jadi akhirnya napa ngarannya, tapi munnya sudah wahini sudah rancak sudah urang sudah tahu sudah. Dasar bujur pian ulun pernah hadir pangantin lah, kada baacaraan, sunyi urang. Sakampungan bilang tapi ada nang tulakan. Nah, kanapa yu urang kaya itu sudah. Tapi sakali di malam hari minggu dudinya, oh masya Allah, karaoke artisnya 10, kada babulikan lagi urang kampung, nah, dus, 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 bajugitan. Siangnya manyambung pulang. Nah itu ubah ja bamulutan. Ada nang kada katuju tuh. Nah, maubah adat urang nih kada mudah-mudah. Pangantin tuh lah kebiasaan kita bila mandi di halaman, mamandi pangantin. Nah tuh adat kalau itu ngarannya. Nah begusuk nyawa ini urang zaman kamera ya kalau nah. Ma ganalnya susunya jar. Malihati jar, maanunya jar. Kada usah di halaman mandi itu. Dalam rumah aja cukup nang pamandian aja nang mandi. Ini beundangan, mandi pangantin jar, mandi pangantin. Nang ngaran kita mandi nang ini ya amunnya bininya putih nah masuk YouTube kena tuh. Amunnya hirang terkenal jua. Nah ini adat jua itu tuh, adat nih lah. Ubah aja. Ada nang madahi, jangan lagi kayak itu. Aurat, aurat, di rumah aja mandi. Guru si anu pang bahari mandi sini di halaman ha aja. Nah. Pak alimnya, alim situ kah, alim Rhoma Irama aja. Rhoma Irama aja benyanyi aja. Nah, macam-macam. Nah, ini Rasulullah, jadi Nabi ini akhirnya pian di masigit munajat. Hei, jar Allah Ta'ala, hei malaikat Jibril, tuh hambaku Muhammad, jangan biarkan dia sedih terus menerus, bawa bejalanan ke asmara, kada ke langit, bawa, ambil Burak di dalam surga. Nah, ya nang malaikat Jibril itulah melihati Burak ni lamak-lamak barataan. Nya urang dalam surga nyaman ya kalo. Mun dalam surga kurus terlalu ngarannya itu. Laki sugih, duit nang 20 juta sabulan dibayar, amas sampai ka siku, kurus. Napa nang dipikirakan lagi? Nyamannya hidup sudah dalam surga nyaman. Tapi pian Nabi Adam tuh balah. Ulun ni bila nyaring masih batukan lagi nah. Banyu ada ja pang, minum dulu nah lah. Sabar ja pian, makanan habis ini kita. Tapi Nabi Adam tuh lah. Nabi Adam tuh dalam surga surangan. Dasar galau jua Nabi Adam, kada nyaman. Padahal bidadari ada, padahal napa ngarannya makanan ai ja Tuhan nikmati dalam macam-macam. Nikmati barataan. Tapi Nabi Adam ni jadi kada semangat hidup. Lalu jar Tuhan, ulahakan, ambil tulang rusuknya nang sebelah kiri, ciptakan binian nang bininya bujur, Siti Hawa. Hanyar rami. Jadi bila ada orang tuh bujang mengaku bahagia, dustainya. Jomblo aktif ngarannya. Napa ya? Nabi Adam dalam surga tuh sudah. Tapi pian ya ada haja Burak nang kurus orangnya. Ini jadi perhatian malaikat Jibril. Kenapa aja malaikat Jibril nyamannya sudah di dalam sini sudah? Napa nang dipikirakan? Ulun ini memikirakan tuh nah, di setiap pintu-pintu surga batulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Setiap tiang-tiang surga batulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampai setiap dahi Burak ini batulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Siapa garang Muhammad Rasulullah tuh nah? Handak banar aku batamuan urangnya. Kalau Allah Ta'ala terus nyata Tuhan sudah. Ini nanang siapa Muhammad ini? Nah, marinduakan Burak inilah, marinduakan namanya haja tahu, urangnya kada suah melihat. Garing Burak nih. Napa ikamnya? Seminggu kada makan sudah. Sate kah? Ada. Ayam panggang? Ada. Nak kawin kah? Ih, ya. Tamuan aja langsung meluncat pada ranjang. Sambil betamuan tadi Tuhan. Malaikat Jibril tadi, aja malaikat Jibril, handak ai ikam batamuan lawan anak ikam rindui itu nah. Ya jar ulama kita, Burak haja tuh lah bisa karindangan inya. Burak nang itu binatang cinta lawan Nabi nih. Masa kita manusia nang diberi akal, umatnya pulang nang paling disayangi Nabi pulang, kita nih disayangi banar oleh Nabi kita. Jakanya kita umat Nabi Musa pian luar biasa. Zaman Nabi Musa itu bila badosa langsung dihukum hari itu jua. Bila badusta, ilat bisa pagat atau kada kawa managuk liur, kada kawa makan, makan taluak, taluak, usahanya badusta urangnya. Jakanya kita wahini itulah bila badusta pacul gigi, banyak nang kada bagigi. Bila badusta pacul gigi, banyak banar nang kada bagigi kira-kira. Tapi karena Allah sayang lawan Nabi Muhammad, kada kaya itu kita. Di akhirat haja kena. Nah, urang nang mainan, urang nyabung hayam, urang bazina macam-macam, dalam dunia pina sugihan aja urangnya. Situ panyambahyangnya saurang bujur nyabung hayam, tapi banyak aku duit jar. Ih, wahini, awas kena bila kada batobat. Bila mati, pukuli malaikat wara kita. Jangan tertawa urang-urang nang panyambahyang pina nyaman itu. Kanapa yo? Karena siksanya kena dikumpulakan Tuhan kena, dipolakan di akhirat kena. Nah, dapat Burak tadi itu ya, dibawakan Nabi itu. Di hadapan Nabi diandak, bagagah Burak ini pian. Lalu Belum tarabang, pai buraknya santai aja lah. Sampai akan tarabang sedikit barangnya lah, sampai ke Gunung Manggis barang tarabangnya. Lalu dibasuh, hati Nabi dibersihi. Ada situ diambil ngarannya dalam kitab Hazus Syaitan. Hazus Syaitan itu bahasa kitanya bahagian syaitan. Tapi jangan dipadahkan Nabi itu ada syaitan. Nabi aja besyaitan ja. Dalam hadis Nabi ada jua Nabi syaitan lah, ada riwayat nih. Cuma syaitan Nabi ini masuk Islam sudah. Ada jua nang madahkan Nabi ini tahirun, suci luar dalam. Kada ada syaitannya, kada suah Nabi kasurupan, kada ada. Nabi kita kama anu dirayu syaitan kada suah. Bilanya dirayu, itu syaitan nang luar nang marayu, bukan yang dalam awak Nabi. Kita ni manusia ni dalam hadis Nabi itulah, bila kita lahir itu diandaki Tuhan dua buai. Pertama malaikat, nang kadua syaitan. Malaikat di sabalah kanan, syaitan diandak di sabalah kiri, di dada, di jantung kita situ. Makanya kadang-kadang tulak kada, tulak kada, tulak kada, tulak ha, kada aja. Jar malaikat tulak ha. Tampulu tu nah, urang babacaan di masigit tu nah, tu kena habis lumus bulan Sa'ban kena. Jadi jar iblis, kada usah gin, baik guring haja. Tu nah laki pian mahadang sudah jar. Nah, dibisikinya, akhirnya ya kada jadi tulak tadi tu. Sudah jua tulak mandudian, tahlil kah sudah? Balum jar, kaina dulu tulak jar. Makanan kah sudah? Balum jar, kaina dulu jar. Kita tu nah mesti ada bakalahi siang malam lawan syaitan nih. Subuh kawa sembahyang, zuhur belum tantu kawa sembahyang. Zuhur, asar kawa, maghrib, isya kada kelihatan urangnya. Ini syaitan tiap hari inya menggoda kita. Iblis ini membisiki nang kebaikan, syaitan membisiki nang kada bagus. Seandainya malam inilah ada taimbai pian di hujung manakah, Rhoma Irama datang lawan anu Luna Maya, Dewi Persik datang ke situ. Bisa kada beurang sama langgaran sama. Pengumuman, pengumuman, hadirlah malam ini, saksikanlah Rhoma Irama beserta kawan-kawannya, artis bintang film lainnya aja. Nah, jadi jar nang laki, ke mana, langgar kah, pengajian kah, Rhoma Irama kah? Ulun ni umpat pian haja. Ah, mun kaya itu, tuh lihati kendaraan dulu. Bilanya kada kimpis, kita berangkat. Misalnya kimpis, harau 2 jam, 2 pal ma bajalan manambali saparanakan, nang bini batianan ha pulang. Sungsung datang di bawah panggung tadi nah. Misalnya han, itu syaitannya manang tuh berarti. Kita ni masih ada. Tapi kalau Nabi itu kada ada syaitannya. Ujar sebagian ulama, hazus syaitan, bahagian syaitan yang dibuang oleh malaikat Jibril ini, Nabi ini kan rahmat saawakan, Pak. Nabi ini rahmatan lil alamin. Ini adalah rahmat Allah baikungan gasan menyelamatkan kita dunia akhirat Nabi kita. Menuruti satu haja sifat Nabi kita turuti dapat rahmat sudah. Pian bila hari Jumat baju putih, ya Allah, salawar putih, tapih putih. Cuma ingatakan mah bila baju putih itu basalawar di dalam. Jangan kada basalawar, kena bagantungan baterai. Saparanakan kalihatan. Baju gamis kada basalawar. Pas kahujanan, uma kalihatan jam dinding, ting tong ting tong. Oh, masya Allah. Bibinian tuh lah bila inya kahujanan baju putih, kalihatan bica. Tuh lah bica lah. Biding cawat. Kalihatan kutang macam-macam. Ya kasihan nah, kasihan nang malihat, tukang bica rabah batiga sudah. Jangan baju putih, mana baju putih jua basalawar di dalam. Ini tapi kalau hari Jumat pian sunah baju putih, bagamis sunah. Nah, mamakai sunah Nabi nih dapat rahmat Allah Taala tuh. Makannya tangan kanan, babasuh bahira tangan kiri. Itu sunah Nabi itu barataan. Masuk ke masjid babacaan, itu dapat rahmat. Makin banyak kita memakai sunah Nabi, makin banyak kita disayangi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena Nabi ini rahmat saawakan, dan ini akan menyelamatkan sampai ke akhirat bila kita menuruti. Syaitan ini handak jua dapat rahmat inya. Syaitan ni aku pang jar rahmat. Wa rahmati wasi'at kulla syai, jar Tuhan. Rahmatku itu luas gasan setiap sesuatu. Jadi jar iblis, ana minasyai. Ulun sesuatu jua Tuhan ai. Ulun sesuatu jua, ulun berhak jua dapat. Nah, lalu dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujungnya illal muttaqun, kecuali nang takwa. Situ jar syaitan kada takwa, kada kawa dapat rahmat. Nah, tapi pian Nabi ini penuh rahmat, kasih sayang banar. Takutan kalau-kalau Nabi ini kasihan lawan syaitan, kasihan lawan iblis, sehingga jar Nabi kita, ikam kubari rahmat jua. Harau iblis masuk surga. Nah, tapi karena Allah Ta'ala sudah mentakdirakan iblis ini kekal dalam api neraka dan penghuni asli neraka itu iblis. Kita ni kada asli. Kita ni aslinya surga. Nabi Adam diciptakan Allah langsung ke dalam surga. Datu kita, keturunan kita, rumah asal kita dalam surga. Makanya kita disuruh babulik ke dalam surga tadi itu. Tapi imbah iblis keluar daripada surga, berjanji inya. Imbah jar Tuhan, ikam selamanya dalam neraka. Selamanya ikam jar Tuhan, kada kutarima lagi sudah. Nah, jar iblis maraha. Kada apa aku. Daripada aku hormat lawan Nabi Adam, daripada aku sujud lawan Nabi Adam, menghargai Nabi Adam nang ciptakan daripada tanah, aku daripada api. Jauh harat aku daripada api, daripada tanah itu, jar iblis. Nah, cuma aku minta ya Allah nah. Ulun minta panjang umur. Jadi iblis tu kada matian inya. Dan ulun minta sebanyak-banyaknya tuh cucu Nabi Adam, cucunya Nabi Adam tuh lawan Siti Hawa, sebanyak-banyaknya handak kubawa ke dalam neraka. Silahkan jar Tuhan bawai aja siapa nang kawa ikam bawai. Hah? Dipersilahkan. Jar ulama kita, iblis haja badua dikabulakan Tuhan. Inya minta dua macam, minta panjang umur, lawan minta inya minta izin lawan Tuhan handak marayu kita barataan. Am, rayu ja jar Tuhan. Dasar iblis panjang umur inya. Jadi dalam hadis Nabi itu ada yang dikisahakan, iblis ini bisa baganal, bisa bahalus nang di hati kita nih. Kadang-kadang nang kaya sapi ganalnya. Tapi bila kita bawa sembahyang, nang kaya nah burung puyuh aja lagi ganalnya. Kina pulang bila tulak ka warung jablay, kaya sapi pulang. Mabuk-mabukan baganal pulang inya. Sakalinya ka masigit imbah mabuk tadi, "Ya Allah, ampuni ya Allah." Bahalus pulang. Nya kaya itu ja, kada mau mati. Kada mau mati inya sampai hari kiamat. Dan tugasnya ya kaya itu tadi. Rayu aja jar Tuhan. Ya nang kita tu lah kadang-kadang umpat jua tarayu inya. Tuntung sembahyang tarawih, harau nyaung hayam. Maka nang mamimpin imamnya pulang. Hah? Imbah tuntung sembahyang tarawih, sakalinya tulakan ka HBI naikan nih. Nah, dus, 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 dus. Astagfirullah. Batapih mana tadi? Di dalamnya salawar basingsing sudah. Mana? Ya kaya itulah kita, iman kita ini turun naik, turun naik macam-macam. Amun kita kada beilmu, kada bisa duduk di majelis ilmu, makinnya ai capat digudanya. Nah, ini jatah syaitan. Dibuangi oleh Allah Ta'ala supaya syaitan kada dapat rahmat Allah Ta'ala. Dahulu pian di zaman Nabi Musa, iblis ni suah jua datang lawan Nabi Musa. "Ya Musa, pian kan kawa bapandir lawan Tuhan. Sampaiakan pang lawan Allah Ta'ala. Aku ni handak dapat rahmat jua, aku handak masuk surga jua. Kada hakun masuk neraka salawasan. Padahkan lawan Tuhan, kawa kah aku batobat?" Iblis nih. Jadi jar Nabi Musa, ayo nyampaiakan. "Ya Allah, tuh hambamu iblis maminta jua rahmat, maminta handak salamat jua." Jadi jar Tuhan apa? Bisa aja bahasa kitanya nih. Inya sumalam kan salahnya lawan Nabi Adam. Kusuruh mahormati, "Eh, jamaah jar Tuhan, wahai malaikat-malaikatku, kayapa menurut ikam nih Nabi Adam nih nah, ini makhluk nang pertama nah. Manusia nang pertama, kayapa menurut pian, bagus kada ulahanku nih, bagus kada?" Bukan sujud itu kada, tapi mahargai ulahan Tuhan tuh. Mahargai ulahan Allah. Sabarataan malaikat, "Masya Allah, ya Allah, bagus banar ulahan pian itu." Iblis saja nang kada memadahkan kada bagus. Apang bagus? Behira bebau. Apa ini banyak maksiatnya jar iblis nih. Harat aku daripada inya itu. Aku lawas dalam surga sudah. Aku ini jar iblis napa? Parak lawan Allah Ta'ala, napa disuruh mahargai itu? Harat aku daripada inya. Sarik Tuhan pian. Keluar jar Tuhan daripada surga. Keluar, jauh, jangan lagi sini. Nah, bahasa kitanya kaya itu Tuhan. Sabuting haja sifat iblis tu sombong. Kadang-kadang kita tu lah, napa ngarannya, mun sudah jadi tutuha kampung nih, setelah barataan yang kita tuh. Ini langgar napa ngarannya tadi? Nurul Yakin kah? Nurul Yakin. Karena di sini tutuhanya misalnya Ustadz Husin Kadri, sidin ini mulai bujangan sampai umur 60, kada suah kada jadi imam. Jadi langgar tu kada lagi Nurul Yakin, langgar Guru Husin. Sampai tuha sudah gigi habisan. Kai, kai, anu, ini ada nang bakas pondokan kai, anu, tabagus pada pian. Tasinggung kai tadi. Aku lawas sudah di sini tahulah. Ini langgarku tahulah ini ja. Ama aku langgar saurang ha pulang. Sakali jadi imam, Allahu Akbar. Mana suara jelas lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Hing barataan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ming jurang bunyi apa nih guru nih? Nah, urang bila sudah tuha, kada kawa lagi sudah, mundur ai lagi sudah, kita jadi makmum aja lagi. Jar iblis, aku lawas di sini tahulah. Napa aku menghormati kakanakan hanyar anaknya? Nabi Adam tuh hanyar lahir, masa aku hormat? Situ hanya 2 tahun, saurang sudah 12 tahun. Nah, bararat. Disuruh jadi anu, disuruh apa, macam-macam lah. Itu sifat iblis nang kaya itu. Kita jangan sampai begilir. Jaka bamaulitan misalnya, mulai astaghfirullahalazim li wa li wa, sampai taqabbalallahu minkum, surangan aja baca. Padahal di higa sini guru ada, guru si anu ada. Mun ulun tuh biasanya bila ulun disuruh, ada tuan guru, ikam nyaku dua salam, pian dua salamat kena, pian tahlilnya, pian anunya. Gilir ai, kena guru barataan itu. Kakanakan pesantren tuh ikam jaku pian hapali dua salamat, hapali dua arwah. Ulun kada disuruh jua guru ai jar. Wadah kami ada tuan guru kada hakun menyuruh ulun jar. Ya ulun hakun apa mahapali doa kada disuruh urang jua. Jadi kita bila ada kakanakan pasan hargai inya, hargai inya karena kita pacangan batuha. Amun kita urang tuha meninggal dunia, kakanakan kada dilajari ya namanya badom di pos tu inya. Kada kalanggaran. Langgar batulisan, langgar dijual. Ah, kada ada imamnya lagi. Ya Allah, sembahyang maghrib sampai isya kada basembahyangan. Bila baju gamis, situ imam ja. Baju gamis ni baju gamis wara ai, kada bisa jadi imam jua. Sini bagamis wara ai ha. Nah, jadi nang kaya itu tuh kita tuh lah, iblis tuh dilaknat Tuhan, sombong, kada maakui urang. Apa aku hormat lawan Nabi Adam? Aku ni lawas di sini sudah. Aku ni urang surga sudah, aku parak lawan Allah Ta'ala. Nah, jar Tuhan ini nih. Biar ikam parak lawan aku, biar ikam dalam surga, keluar, jangan sini lagi. Nah, urang dalam surga haja kaluar, apalagi nang di luar dunia nih. Basombong-sombong, sakali bahiraan, tacirit jua ai. Nah, bajalan gagah awak, batato, gambar-gambar nang tikus di sana, gambar napa, gambar kabibitak, gambar sebelah sini, gambar salawar dalam pulang. Maangkat galon sabelah aja. Eh, sakali sakit parut, bahiraan. Umanya, umanya, ambil parang, capati parang. Uma jar nang ini mambunuh urang pulang saku nih. Capati aja, lambat gini aja. Napa garang jar, gasan napa? Nih tali salawar tajarat jar. Lambat maambilakan jar. Napa? Tacirit sudah aku jar. Biar kaya apa haja, biar kada kawa kita umat Nabi Muhammad, jangan pina basombong-sombong kita. Iblis kena kaya itu tuh. Nah, jadi iblis pian datang lawan Nabi Musa, imbah kena ampihan. Datang lawan Nabi Musa. Jadi jar Tuhan, amun inya handak bujur-bujur bataubat jua. Dahulu inya salah lawan Nabi Adam, kada hakun mahargai. Sekarang tuh, datangi kubur Nabi Adam, minta maaf situ. Bila inya mau datang ka situ, jar Tuhan, kurahmati inya. Les, jar Nabi Musa nih, sudah kusampaiakan apa nang kahandak pian. Ujar Tuhan, mun handak bujur-bujur batobat, datangi kubur Nabi Adam. Minta maaf di situ. Karena pian dulu salahnya di sana. Bemamai iblis ini nih. Habang muha iblis. Aku laginya hidup haja kada hakun minta maaf, laginya hidup haja kada hakun mahormati, apalagi disumailangi kuburnya. Tahi palat jar iblis. Hah, mun kita kadang bamusuhan ya Allah, tapi mun sudah mati tu ampih ai lagi sudah. Ini bawasiat pulang anak-anak, nah, nyatakanlah tu acil, acil sebelah sana, rumah sana, bila saruan, jangan disaruani, itu musuhku, jar mati. Anak mati bawasiat nang kaya itu. Jangan. Ulun tu lah misalnya ada urang nang kada katuju lah macam-macam. Tapi di sini maundang arwah si anu ja, bahaul guru aja. Ulun datangi aja. Padahal ulun abahnya tu bahari, masya Allah, luar biasa. Manantang kita, manyambati kita, manyambati macam-macam ai. Bah meninggal dunia, ulun manyambahyang, ulun mamandii, mangapani, manalakin. Bingung kita manalakin, mambaca talakin nih. Musuh besar nang ditalakin nih kaya apa? Mun pian nyata kada hakun sudah. Ulun handak ka Banjar sudah pian. Coba pengumuman, innalillah. Nah, coba mati jua sidin. Ampih Abu Jahalnya kadada lagi sudah. Sakalinya sidin nang ini pian manyiapakan, tahu pang pada bamusuh lawan guru nih, nang bini sagala kaluarganya nih, handak mancari buhan pamandian Martapura, maundang Martapura, tu pang barataan situ. Jadi jua kita jamaah barataan, habis sembahyang subuh kita datangi rumah tu nang kamatian. Nangis bini sagala kaluarganya nih. Masya Allah guru, maka pian bahari nang disambati, maka pian ini nih. Kada, jar sudah meninggal jua sudah. Tu nang dahulu waktu hidup, mun dah mati ni kadada lagi sudah. Pian guru ai mamandiri manalakin macam-macam, manyambat ngaran sidin lah. Uma kaganangan sidin manyambati kita sampai ini, ini macam-macam, maharu-haru, mamprovokasi macam-macam misalnya. Asa kada tabaca talakin, tapi ya udah kita ampihan, jangan jadi iblis kita. Sifat iblis maksudnya nang kaya itu. Nah, jadi pernah jua datang lawan Nabi Musa nih, lawan Nabi Musa. Tapi ya tadi, rahmat di dalam diri Nabi kita ini, sebahagian jatah iblis ini dibuang oleh malaikat Jibril supaya iblis ini salawasan kada dapat rahmat Allah. Dan ini sesuai lawan takdir Allah Ta'ala sudah. Ada kita nih, ya ulun perang siang malam. Nah, kemudian setelah itu berangkat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Terus ini kada basinggahan, seharusnya Nabi singgah pang ya lah. Ini kada basinggahan soalnya banyunya kadada. Oh, kaina salajur makan aja kita di warung. Nah, langsung ke atas langit batamu lawan nabi-nabi, batamu lah segala malaikat, melihat surga, melihat neraka Nabi kita, sampai batamu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu jar Tuhan, "Ya Muhammad, ikam diwajibakan lawan umat ikam sambahyang 50 kali sehari samalaman." Ya Nabi kita ni pian kada suah manolak, kada suah manolak perintah Allah Ta'ala itu. Saapa kah Tuhan mambari hakun aja Nabi, ya Nabi kawa. Lalu batamu lawan Nabi Musa pulang. Nabi Ibrahim kada manyambang. Nabi Musa, napa ti jar Nabi Musa? Lain Nabi Musa urang Kandangan lain lah. Napa tu ti jar dibasangui Tuhan. Jadi jar Nabi kita, aku dan umatku diwajibakan sambahyang sehari samalaman 50 kali, zuhur 10, asar 10, maghrib 10, semuanya 10, 50 barataan. Mandangar 50 Nabi Musa kaganangan lawan umatnya. Ya Allah, 50. Aku dahulu umatku diwajibakan sambahyang dua kali sehari aja, subuhnya dua rakaat, asarnya dua rakaat, banyak nang kada sambahyang. Ini amun 50 umat pian itu lamah-lamah, tampur angin haja malayang-layang sudah. Kana hujan salismaan, kana panas garing. Kita ni han kurus-kurus urangnya. Mun makan jua ya paling sapanci paling banyak. Kadada jua nang sapanci tu. Hikmahnya jadi awak kita ni halus-halus supaya jangan haran ungkusnya. Jua pian awak ganal, baju kadada bajual baju tu XL, LL kada sadang jua sidin. Mun kada nukar baju 5, apa, 5 meter hanyar kawa. Sakali makan rice cooker surangan aja. Ayam kada kawa dua ikung, tiga tu pang sudah. Ya Allah, ada nang minum, ada kawan ulun bahari pian. Urang kita sini jua wilayah Palam sini, siapa, kada usah disambat ngarannya, bahari lagi sakulah ya Allah. Jadi mambawa banyu nih, salah anu nih, salitar kalau nih anu nih, Aqua tuh. Jadi bila makan ka dapurnya bawa 3 litar bawa. Bilanya minum, buk, buk, ya, habis salitar tuh. Jadi bila makan tuh 3 litar pang nya makan, kalihatan banyu tuh turun. Turun, turun banyu mulai rakungan kalihatan balibak kaya sungai tuh pang nah. Uma joko tiga butul Aqua nang salitar tuh habisnya. Lalu ulun jadi keamanan push up joko, terlambat ikam push up. Maka lamak awaknya nih. Sakaya ulun push up, catukan sajadah, brok, nya langsung tahantak. Bangun, bangun. Dia, uma, bapaluhan dingin ulun kalu mati inya. Makanya mawai bangun. Kawan ada banar. Jadi napa yang ngarannya? Ungkus kita nih jadi kita halu-halu supaya jangan banyak. Yang lah hikmahnya tuh. Nah, jadi jar Nabi Musa, amun 50 nyata kada menggawi sudah. Minta kurangi, minta kurangi, akhirnya dikabulakan sampai tatinggal lima. Nabi berharap lima ini kawa manggawi sabarataan. Kadada lagi nang kada sembahyang tu kada lagi. Sebab 50 jadi lima. Jaka urang bajualan pian barang nih, ini barapa jualan banyu nih? 50, ulun tawar 5.000, tawak pian lawan bubutul-butulnya. Apa 5.000 manawar lima, 50 tawar 5.000, urang 50 tawar 45 kah, 30, ini kada, tawar kada hakun ngarannya itu. Tapi bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada apa-apa itu, karena sayang tadi lawan Nabi. Ayu haja Tuhan, kurangi kada. Jaka Nabi babulik tu dikurangi Tuhan pulang, jadi jar nang kulir sembahyang, jakanya sakali lagi babulik lih jar. Habis lalu-lalu ai lagi sudah. Nang lima kali ni haja gan parwakilan kita sembahyang. Laki rajin sembahyang, bini kada. Laki lawan bini sembahyang, anak ketinggalan. Ada anak sembahyang, abahnya kada. Kupiah anak lunglup. Kupiah siapa ni? Kupiah abah, abah bakirim kupiah barang jar. Ya tarawihan tu pian bagayaan kakanakan nih. Abahnya kadada. Urang abahnya ka langgar jua, sampai kupiah imam ditimbanya ka kipas angin. Mana abah ikam? Kadada jar. Nah, padahi abahmu jar. Jangan lagi. Nyanaki abahmu suruh ke masigit supaya nah, apa ni, jaga anak pian. Bila ini kada begaya, sekali begaya jangan lagi nak ai ke masigit jar. Akhirnya kakanakan kada ke masjid lagi, sudah kada ke langgar. Ya jar ulun tadi, amun kita sariki pian kakanakan ni lainnya, nya kena begitaran di pos nah, teng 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 teng. Napa makanu sariki urang ke langgar jar. Mbah kita mati, mati ya nang sertifikat langgar dijualnya tuh. Jangan jua talu kaya itu tuh ya lah. Mun handak dipadahi haja. Jangan begayaan lah, jangan begayaan. Nah, abahnya dulu mah, bila ikam kada begayaan nak ai, abah beri 10.000 entah. Nah, dapat duitnya sampai lima kali 50 dapat duit. Nah, lalu setelah itu lima kali ini barang oleh-oleh Rasulullah. Nabi kita ni sudah berusaha demi kita nih, Pak, barataan. Mudahan jangan sampai kita ini kada sembahyang. Tanda kita menghargai perjalanan Nabi, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, jangan sampai kada sembahyang. Ini papatin keselamatan dunia, keselamatan akhir. Amun urang tuh mau haja sembahyang, insya Allah baik aja. Kaya apa kekalakuannya asal sembahyang bujur-bujur. Beudu pang, jangan kada beudu sembahyang. Salawar ni kada sembahyang, rabit burit sembahyang aja masih. Itu jurang rabit, yang penting sembahyangnya. Ha? Salah aja nah. Jadi rukun-rukunnya sempurnakan, insya Allah Tuhan menatar kena. Dibaiki tunggu dikitan dibaiki, akhirnya jadi urang baik jua. Nah, itu insya Allah nang dapat kita sampaikan. Ini jam sudah menunjukkan jam 12 kurang sejam setengah. Alhamdulillah ya. Nah, inilah mungkin yang ulun sampaikan, sudah cukup aja sudah. Nyatai cukup, lawas sudahan. Inilah di antara ulun sampaikan, mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkah Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita panjang umur barataan, batamu bulan Sya'ban, batamu bulan Ramadan, sampai ke tahun depan, sampai ke tahun yang selanjutnya, kawa kita pulang merayakan Isra Mi'raj, kawa kita pulang menghadiri majelis ilmu. Mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, razaki dimudahkan Allah Ta'ala, keluarga kita menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, anak-anak kita barataan jadi anak yang saleh salehah, dan mudah-mudahan hajat kita dikabulkan Allah Ta'ala. Seandainya kita habis umur jua, mudah-mudahan husnul khatimah, mati beriman, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ini saja yang ulun sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf, minta maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.